Great performance. You went the distance, got the victory. How are you feeling right now? โชคดีมากได้ครบ3ยกแล้วก็ชนะด้วยรู้สึกยังไงบ้างค่ะหนูก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะก็เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเป็นปีที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตหนูเลยค่ะไม่มีวันไหนเลยที่หนูจะไม่ร้องไห้ค่ะหนูอยากขอบคุณตัวเองมากๆค่ะที่ไม่ยอมแพ้เลยสักวันนะคะขอบคุณครอบครัวขอบคุณทีมค่ะที่พวกเขายังอยู่กับหนูในวันนี้ค่ะ I'm feeling incredible. Last year was the hardest year of my life. There wasn't a day went by that I wasn't crying. I want to thank myself for not giving up on myself. I want to thank my family and I want to thank my team, for today so that I can be here and have this victory. We know that the 15 minutes you just had could have been absolutely, hellacious and difficult, but you just touched on something that was a lot harder. Can you tell us what you were able to conquer and overcome? เขาบอกว่าไอ้15นาทีที่ผ่านไปก็ลำบากแต่ล้มมาบอกว่าปีที่แล้วลำบากกว่านี้มีอะไรบ้างแล้วก็ผ่านไปได้ยังไงมันมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตหนูมากเลยค่ะทั้งการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตหนูการมาทำกายภาพแล้วก็การย้ายมาซ้อมอยู่ที่ต่างประเทศการอยู่ที่ต่างประเทศการอยู่คนเดียวคือครั้งแรกในชีวิตหนูค่ะแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างมากเลยค่ะที่ทำให้หนูแบบหนูขอบคุณตัวเองดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าหนูยอมแพ้ก็คงไม่มีหนูในวันนี้เลยค่ะ There's a lot that happened last year. A big thing was my first serious injury, the first time I ever got surgery in my entire life. I moved to America to do physio and I changed gyms and trained abroad, trained in another country, all first time for me. I was, living in a foreign country all on my own. I've never experienced any of these things, but I just again want to thank myself for not giving up on myself and not giving up and getting myself here today. Well, thank you for sharing that. That's wonderful. That's amazing. What now that it's over with and you have adjusted, were you able to mentally and emotionally become a stronger fighter and be able to bring that into the cage now for your fight? คือเราผ่านปีที่แล้วผ่านยังได้แล้วก็ประสบการณ์อันนั้นทำให้เราจิตใจดีขึ้นแล้วก็ความมุ่งมั่นมากขึ้นในไฟต์นี้ไหมใช่ค่ะทำให้หนูที่ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ยากลำบากมากเลยค่ะมันทำให้หนูโตขึ้นค่ะหนูมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอ่ะปกติหนูเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะหนูไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองเลยสักครั้งค่ะแต่แบบหนูถามโค้ชบอกว่าถ้าหนูไม่มั่นใจในตัวเองไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็ไม่มีใครเชื่อมั่นและก็มั่นใจในตัวหนูค่ะ Definitely. The big thing that happened last year is I grew a lot as a person. I grew up as well too. And I also started to really believe in myself. I've always struggled with confidence and I've always been someone who never believed in themselves. But my coach said to me, if I don't believe in myself, then who's going to believe in me? So last year, getting through last year, it really helped me grow and just really believe in myself. And I brought that to the octagon today. Well, congratulations. That's just as big of a win in life, and very proud of you for that. You fought your fight tonight. It didn't look like you were in any kind of trouble. Was there anything that surprised you about your opponent? Anything that you were like, oh, okay, now I got something to work on next time? เขาบอกว่ายินดีด้วยชนะในชีวิตแล้วก็ชนะบนเวทีด้วยเขาบอกว่าทั้ง3ยกไม่มีจุดระหว่างของโลมาแบบเหมือนทุดไม่มีแบบเวลาที่เราแบบเสียวๆอะไรแบบนี้ก็มีอะไรคู่ชกมีอะไรที่เราแบบทุกข์ใจไหมอ๋อมีอะไรที่หนูตกใจไหมตัวใหญ่มากสูงมากเลยค่ะอ๋อนี่คือมันน่าจะเปิด105จริงๆเลยนะคะ The big surprise for me was just how big she was. She was so much taller than me. I really hope they open 105. All right, excellent. We see a little bit of we see the ice pack and something on your hand. Did you hurt anything? What's going on there? เขาเห็นน้ำแข็งแล้วก็เห็นที่มือเป็นยังไงบ้างค่ะก็นี่แหละค่ะหนูต่อยเขาทั้งนั้นเลยค่ะเตะเขาทั้งนั้นเลยค่ะ This is just from hitting her. Right on. It's the early part of the year. 2024 is still completely everything's new ahead of you.
What are the goals? How soon do we get you back in here? Are there any names that interest you? ตอนนี้แบบแค่เดือนกุมภาใช่ไหมมีทั้งปีเลยแล้วก็เราปีนี้เรามีเป้าหมายอะไรบ้างอยากชกแล้วแค่ไหนแล้วก็มีคนที่เราอยากเจอไหมแน่นอนค่ะหนูชนะ3 ไฟต์ติดครั้งแรกใน UFC เลยค่ะจัดท็อป15มาให้หนูเลยค่ะ This here I am the first time 3 fights in a row that I've won in the UFC I'm coming for the top 15 That's excellent. And last for me, we see fighters with their flags represent their home, their country, their heritage. How important is it to be one of the few Thai fighters we've had, and that you're carving out this legacy for the next generation to come? เขาบอกว่าก็เห็นโลมาเอาธงชาติไปด้วยแล้วก็เป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวใน UFC รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นคนที่แบบสร้างประวัติศาสตร์แล้วก็เริ่มต้นให้คนไทยเข้า UFC หนูรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะที่เป็นคนไทยคนแรกใน UFC ค่ะหนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะหนูดีใจที่สุดเลยค่ะ The fact that I'm the first and currently the only Thai in the UFC it makes me so incredibly happy and I'm just very proud of myself that I was able to do this Excellent. Congratulations on the win tonight. Thank you Just one for me. I know with the sort of seems like the women's featherweight division is done. Do you think Atomweight 105 is a possibility? Do you think that there's enough women fighters that would be able to fill out a division? And has that ever been anything that you've talked to the matchmakers about to see if that was something they were open to? คือแบบลงมาก็ตัวเล็ก105คิดว่าถ้า UFC เปิด105จะมีนักมวยพอไหมและเคยปรึกษากับคนที่ UFC ไหมเรื่อง105แน่นอนค่ะถ้าเปิด105ก็ต้องมีหนูคนแรกอยู่แล้วค่ะแล้วในประเทศหนูเอเชียมีแต่ตัวผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่แล้วค่ะหนูคิดว่าเปิด105นี่ดีมากๆเลยค่ะแล้วเคยได้คุยกับปรึกษากับคนใน UFC ไหมเรื่องนี้อ๋อหนูเคยเห็นที่เขาแท็กกันมาว่าแท็กในอยากให้เปิด UFC 105มันก็จะดีมากๆค่ะจะได้เปิดโอกาสในเอเชียด้วยค่ะ I think that if the UFC opens 105 number one I'll be the first fighter in there and number two I think it would open up a lot of opportunities for Asian women not just from Thailand but from all over Asia so I really hope they do it people message me from time to time asking me if they're going to do it but obviously I don't know Are you going to be able to do any celebration in Las Vegas? I know your leg's kind of banged up and maybe your arm as well. You're going to be able to celebrate any tonight? บาดเจ็บขนาดนี้มันฉลองได้ไหมทีมหนูจองร้านอาหารไว้เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ค่ะ Definitely we are gonna go eat we're gonna go feast ยินดีด้วย